den edukashon pa un yu mester ta e meta prinsipal den kualkier famia. Konosé bo responsabilidat pa mantené un famia den kualkier sirkunstansia ta primordial. Sa kon pa aktua òf ta un profeshonal den nos sosiedat mester ta un regla paso asina abo ta yuda subi nivel di bo nashon. Sa ku nos yunan mester ta semper protegí den tur aspekto di bida ta nos obligashon komo adulto. Kria oportunidat pa laga nan sera konosí, sea ta komo persona individual òf komo famia, di inovashonnan den mundu ta un realidat. Kiko nos ta hasiendo? Kiko por hasi ainda? Aña 2020 ta marka historia i lo keda den memoria. Kiko ta un bida sano si no tin un bon salud mental? Invitadonan di awenochi, Tienda di Edukashon. Bonochi na Aysette i Nurien. Bonochi i bon bini na otro edishon di Aruba Solidario. Awenochi ku un programa diferente un biaha mas. Nos ta papiando ora kinan di e luna di òktober ta e luna di salud mental. I nos di Aruba Solidario ta uni nos mes na esaki i trata di trese informashon na un manera diferente den atraves di e programanan den e luna aki. Bonochi, danki pa tin ku nos un biaha mas den e programanan. Pues manera Isaac a menshoná, den e luna aki di òktober, en konekshon ku salud mental mundialmente, nos lo tin hopi programa ku informashon importante pa bo persona i pa familiarnan òf pa amigonan tambe. Nos lo tin ku nos komo invitadonan den programa, entre otro Cas Marie, tratando e tema di demensia. Tambe nos lo tin Guieslo Sosial ku lo papia tokante kon pa manehá bo plaka di un manera efisiente. Nos lo tin ku nos Heart Centered Leadership Foundation, tambe ku lo trata e tópiko di e hóbennan i kon nan e hóbennan lo a manehá e salud mental i nan bienestar durante di e temporada aki di preshon. Nos tin mas. Tambe nos lo tin ku nos Wit Gele Kruis ku lo trata e tópiko di e mamanan ku kisas ta poko yòn i ku ta dil ku preshon i den e parti di Kon pa manehá e strès aki, e preshon aki ku nan yunan. I klaru ku, sigur klaru, nos tin respaldo tambe ku nos i algun sikólogo i eksperto ku tambe lo trata diferente tópiko di salud mental. Bueno, ya nos ta kla, danki Norian. Nos ta kla awor si pa sera konosí ku nos invitadonan ku lo elaborá ariba diferente aspekto esensial di salud mental. Primeramente nos ke yama bon biní na Nicole Kok, Kende ta opvoed opvoedondersteuner na tienda di edukashon. Anto ba konosé un tiki mas. Bon nochi, bon bini Nicole. Duna nos un splikashon di ken ta Nicole. Kiko ta bo estudio, etc. Ok, danki. Bon nochi. Mi nòmber ta Nicole Kok. M'a studia pa Sociaal Pedagogisch Hulpverlener na Hulanda. M'a kaba mi estudio añanan, anto bin kinan den 2013. Bin full motivated i kla pa kuminsá traha. Anto m'a enkontrá e ora e oportunidat eigenlijk pa bin traha na tienda di edukashon. Anto eigenlijk e tabata un soño grandi pa traha ku famianan. Dus e ta pas full bon ku loke mi ta kier. Anto m'a haya e oportunidat pa traha einan tambe. Mi ta hopi kontento ku mi a haya e chèns ei na tienda di traha ku mayornan. Dus esei ta e parti di ku m'a studia na Hulanda i mi ta traha na tienda di edukashon. Mi tin 33 aña. Mi tin un yu di 2 aña awor ta basi 3. I ya, esei ta ami. Esei ta Nicole. Danki. Danki pa e e little intro einan. Pero Nicole no ta e úniko ku nos tin ku nos. Super. E bon nochi i bon bini na señor Romaico Winklaar ku tambe ta ku nos awenochi di Tienda di Edukashon ku por sierto ta e direktor i ku resientemente a tuma e ròl aki over e reto aki. Bon nochi, bon bini. Mi sa ku señor Winklaar ta gusta karnaval i músika. Por konta nos un poko di esaki? Ken ta Romaico? Sigur, sigur. Bon nochi. Danki pa e invitashon. Sí, mi nòmber ta Romaico Winklaar. Desde mei último mi ta fungi komo direktor di Tienda di Edukashon. Tienda di Edukashon tin igual un par di aña kaba. Sí, karnaval, ya músika, mi ta komponé muzik, mi ta mi ta toka diferente instrumento den durante karnaval tambe por wak mi den brass band ta duna show ku tur eseinan. Dus muzik ta parti di mi di mi bida. Mi yunan tambe ta den muzik. M'a studia maatschappelijk werk en dienstverlening na Hulanda, Den Haag. M'a terminá na 2009, pa 2012 m'a regresá mi isla natal. Djenanan m'a fungi vários funshon, por ehèmpel komo schoolmaatschappelijk werker den diferente schoolbesturennan. Anto enan ta unda ku m'a siña konosé e mucha i e ta e ta intrig bo no pa bo traha ku mucha. Anto djenanan m'a disidí di tuma e reto for di aña ku a kabi pasa kina na 2020 pa eigenlijk bo sa buska algu diferente. Anto enan a yega ku mi ta na tienda di edukashon desde mei ku a pasa. Masha danki pa kompartí. Mi sa ku tin algun persona ku ta mirando nos, ku ta interesá i ku gusta karnaval. Kisas por kompartí kon e interes a nase, si semper tabata tin interes den músika i karnaval? Wèl, músika ta den famia, paso di ambos banda mi welonan, difuntonan, den pas deskanse, tur dos tabata toka instrumentonan i mi omonan tambe tabata toka, anto asina e músika a krese i na dado momento bo sa bo ta buska e challenge tambe no, challenge bo mes, anto asina e músika bini i na dado momento ya bo ta bai drenta den otro fasetanan, anto karnaval tambe bira algu eigenlijk ku tur aña mi ta toka den den brass band i mi ta yuda tambe ku e chikitonan. Dus tin e chikitonan tambe, mi yunan tambe ta toka durante di karnaval, anto asina nos ta purba mantené e asambeho tambe bibo, no? Esei ta hopi importante. Masha danki pa konta nos e banda mas kreativo di Romaico, pasobra hopi biaha nos ta papia di e banda profeshonal, pero e banda kreativo i personal kisas nos no ta tende di dje, pero ta kontento tòg di skucha ku tin otro hòbinan i interesnan ku Nos nos audiencia tambe por ta interesa den dje. Prome cu nos cuminsa combersa mas tocante tienda di educacion y su rol den nos comunidad, mi kier a menciona cu awe nos tin un hoben panelista cu nos, cu ta juffrouw Hadassa Lamar. Un djis e lo haci su preguntanan, comentario y tambe na boso dirigi na boso pa asina siña un poco mas. Pues un pregunta mas cu sigur hopi hende por tin. Ta tienda di edukashon ta kompartí konosementu via di bukinan ku mayornan, guardian, famia di e muchanan entre sero ku diesocho aña. Pero no ta esei so ta loke e tienda di edukashon ta hasi. Maske ku ta konosí si pa un seis un, pero kiko ta e meta di e fundashon, e ròl, kiko tur tienda di edukashon ta hasi pa nos komunidat? Sí, nos ta nos ta duna naturalmente e servisio di un seis uno ku ta anónimo. Dus gratis tambe, mayornan di entre sero ku diesocho aña por tuma kontakto ku nos di djaluna pa djabièrnè di ocho ora di mainta pa ocho ora di anochi, sea ku nan tin un pregunta tokante e desaroyo di un mucha òf nan ta nan ta nan tin preguntanan kon mi tin ku dil ku sierto aspektonan di e mucha riba su totalidat. Anto e ora nos ta ei pa kontestá preguntanan i esei ta nos meta tambe Pa empower tambe e mayornan pa tuma decisionnan pa cu e desaroyo di nan yiunan. Sí, sí, nos ta ei pa e mayornan den sentido ki nos nos ta sostene nan tambe, pasobra tin bia un mayor djis mester di un, nan ta bisa na holandes un luisterend oor, no, dus djis pa desahoga un rato tambe, pasobra ta un mayor e no ta tur ora facil, no, e ta e ta un cos cu bo ta siña Ku tempu bo ta siña kon òf kiko ta funshoná pa bo yu. Anto atrobe tin biaha hende tin mas yu ku djis uno. Un yu ta ful otro ku e e otro ke men e ta un un komo ta bisa e ta un kos ku ta progresá ku tempu tambe ke men ya e no ta fásil e no ta tur ora fásil i p'esei nos t'ei tambe djis pa sostené mayor duna nan un luisterend oor anto di mes di mes nos ta sostené nan dor di duna tips tambe i nos ta yuda nan yega na unda nan ke yega na kas eigenlijk den nan kas huntu. I pa mi kontinuá ku e kombersashon, ki sorto di preguntanan òf retonan ta ta kosnan ku boso ta enfrentá ora boso ta kontestá e telefòn? Dus ora un mayor yama, Kiko ta e retonan ban pone mas grandi of mas dificil ku boso a yegi enfrenta den boso dia dia? I esei ta no ta ni papia di den covid periode, ah, esaki ta gewoon Sí, normal. sí, sí. Wel, nos a besprek esei, anto ber, ya, te ora ki nan eigenlijk e reto di mas grandi ta ora ku mayornan ta yama ku ta pasa dor di e proseso di divorsio of separashon. Pasobra esei ta un, ya, un tema gevoelig. Sensitivo, tin hopi kos ta pasa, tin hopi kambio, anto ta gewoon un tempo dificil emocional tambe, no? Anto ta bin ku asina hopi kambio, anto esei ta un un ku ta basta dificil pa deal kuné, pa e mayor mes, anto ora ku nan bin serka nos, Toch wel nos ta ripara cu nos ta reach mas tanto hende muhe ainda, dus mamanan, anto eigenlijk nos ta ey pa mayornan, dus e tatanan tambe, pero mas tanto nos ta reach ainda e mamanan. Anto ora cu bo bay yuda mamanan cu ta den e proceso, e ta mane, ok, si e mama tin e mucha un siman y despues e tata tine of si no den siman e mama tine anto e tata tin e mucha den weekend por ehempel, Tòg bo ta wak ku si mama haya tur e sosten ku e tin mester, tur e apoyo, ondersteuning, tips, enzovoort, tòg den wikènt ora ku e buchanan bai serka e otro mayor, anto no tin e mesun tipo di reglanan òf no tin e mesun tipo di struktura òf reglanan grandi eigenlijk no, bo ta wak ku esei tin efekto grandi riba e mucha. Anto esei ta difísil. Paso eigenlijk mester di tur dos mayor pa bini pa tur dos haya e mesun tipo di conseho y sosten pa e por bay mas miho cu e muchanan. Esey ta un challenge basta grandi. Y den cuadro di Covid boso a wak cu e challengenan a cambia? Boso a wak cu tawata tin un enfoke of un diferente tono na e preguntanan cu boso ta haya for di mayornan? Eigenlijk e ta keda parecido eigenlijk. Dus no tin un ku bo ta bisa holo un diferensia grandi. Sí tin un diferensia ku ami a nota tokante di kuenta di skol. Paso awo e komo ta bisa e komunikashon entre mayornan ku e maestronan di skol a bira un tiki mas difísil pasobra e por bai solamente via WhatsApp, no? Dus esei ta bira un òf telefon, esei ta bira tin biaha un kos fastioso. Esei sí ta un kos ku mi a nota definitely den yamadanan e tempunan aki di covid. I e parti struktura tambe, no? Hopi biaha e dor dor ku na skol e struktura t'ei, den den un siman por ehèmpel di djaluna pa djabièrnè mucha tin ku drumi trempan, pa e lanta trempan pa e bai skol, awor ken tin skol pa bai. Ke men e parti struktura ta kaminda ke tambe ta trese kunele ke mayornan ta man na kabes pasobra okey e mucha ke drumi te lat, e ta lanta lat. Ke men tur esei ta trese kune retonan tambe pa pa nos i pa e mayornan tambe naturalmente. Definitivamente. Mi ta kere ku lokual ku ku bo ta bisa tur mayor ta uhum, si, sigur no. Anto, bon, promé ku nos sigui e kombersashon, nos ta bai ku un video pasobra Tienda di Edukashon ta hasi diferente videonan komo konsientisashon. Akinan nos tin un di nan. Kon ta bai? Mi por ta mihó. Tienda di edukashon. Buskando sosten òf konseho den kria bo yu? Djis yama un seis un. Super, mi ta kere ku mayornan ta pasa den hopi reto normalmente. Esei ta, mi no ta un mayor, pero mi por komprondé si ku tin diferente fase di di un mucha di entre sero pa diesocho aña. Tin kisas algun reto ku boso por a identifiká den e hóbennan, kisas mas e teenagernan durante di e temporada aki ku a bin dilanti mas frekuentemente? Esei tin hopi te maken ku structuur tambe eigenlijk. Mas tantu. Mas tantu esei ta konta pa e pubersnan. Pasobra di nan mes eigenlijk nan ta haya fastioso ora nan tin ku bai drumi na ora òf trempan, no. E entregamentu di social media devices trempan. Anto awor ku tin hopi ménos struktura den un dia dor ku skol a kai afó, esei a bira un kos un tiki mas fastioso ainda pa mayornan deal kuné. Pues mi mag puntra kiko ta e konseho ku bo ta duna un mayor ku ta bisa oke awor aki mi yu ta na kas e no tin skol 100% dus e ta hopi mas dia hopi mas ora na kas hunto ku mi ami either tin menos ora di trabou of mi no tin trabou of mi ta trahando for di kas kiko ta e konseho ku bo ta duna un mayor ku ta den e situashon ei kon kon e kon e guia ta bai? Well, e ta depende di edad naturalmente, no? Si nos papiando di un hoben, naturalmente hoben ke explora. Y hoy en dia nan a lanta cu e gadget casi den nan man, no? Dus e otro generacionnan nan a pasa den djele, pero halverwege, no? Mitad caminda. Pero nan si a crece cu ne, dus e ta hopi dificil pa en berdad bo kit'ele di un dia pa otro, pero mester ahusta oranan. Pues, por ehempel, nos a duna como conseho cu usa un di e appnan cu ta controla tambe e uso di e gadget. Riba e App Store bo por haya nan gratis, anto bo por ponele na un forma cu bo ta pone e timer tambe cu e mucha, por ehempel, ta tanto rato so e por ta riba e gadget. E mayor ta haya un email of e ta haya un mensahe ta bisando ey e mucha a sinta tanto ora, anto e mayor mes por negosha e ora e momento ey cu e yu, bisando e yu tende, ok bo kier bo kier ta mey ora riba YouTube, no ta problema. Mi no ta bisa bo no, pero e ora nos tin tarea pa bo. Por ehempel, na cas, ya, por ta muha mata of zorg pa e cachonnan. Si tin auto den cura, laba laba e autonan. Laba cu e kibra, yuda mama cu prepara cuminda. Cosnan asina. Anto bo ta siña conoce mucha tambe kico ta su interesnan. Pues nos no ta wak solamente e partinan ok negativo, menos positivo, pero e partinan positivo ku bo ta bai pasa mas tempu ku bo yu tambe. E quality time ku bo ta bai pasa ku nele ta hopi esenshal den esei. Esei nos ta duna komo konseho entre otro. Si. Importante Nicole por duna nos un tiki un bista ariba yunan mas chikito kisas ya Nicole su yu ta basta chikito pero un school un muchanan di edad di bai school kiko ta e e e rutina of kiko ta e structuur ku ta recomenda pa nan? Ok pa tur cas esey ta otro no dus un structura pa pa ami por ehempel por ta lo no fit pa esun di bo bijvoorbeeld dus semper ora mi conseha mayornan over di structuur pa e chikitonan E ta ku lo ta bon pa hasié visual. Dus pa mucha chikito semper e ta funshoná mihó. Bo ta wak na e kleuterschoolnan hopi biaha tambe bo ta wak hopi kos via pintura. Ke men esei ta konsehabel pa esnan mas chikito. Huntu bo ta bai traha un schedule pa e mucha e ora ku e por djis wak den un solo mirada e por wak an esaki ta e siguiente kos ku mi ta bai hasi awe. Anto purba di ban pone yena e dia ku e pictosnan ku ta representá lokual ku e mucha tin ku bai hasi na e momento einan djis pa krea mas struktura, mas rutina, mas eigentlik mas trankilidat esei ta trese no. Anto den e tempu aki nos nos mester di mas trankilidat, hopi mas trankilidat. I banda di esei mi ta konseha mayornan mi super Michael bisa pa traha riba e bonding. Dus ora bo ta traha e schedule ku pa un mucha make sure ku bo ta hinka tambe aden tempu huntu. E quality time huntu. Paso tempo huntu ta tambe berdad e rutinanan ku bo tin ku hasi, ya awor no ta tur dia mas, pero por ehempel prepara pa bai skol, kosnan asina ta kos di tur, tabata kos di tur dia. Awor no mas. E ta tempo huntu pero e no ta necesariamente quality time si bo deal kuné manera den purá anto e ta bai kon ku ta. Si bo purba komo mayor di ta konsiente, anto ègt hasi kontakto ku bo yu, ke men asta ora di bai buska paña òf bai baña, bo sa si bo hasié den un manera trankilo, hasi bon oogkontakt ku bo yu, kombersá ku bo yu, pa e koki kai e ta bai mas trankilo, ya kaba einan eigentlik bo ta trahando riba e bonding tambe. Pasobra e por bai ful manera fastioso den pura stresmento, Pero esey e ora no ta quality time mas. Esey ta un, juist e tin e tegenovergestelde effect riba boso bond, no? Anto den tempo aki mas importante ainda pa mantene trankilidad e lo ta bon pa e mayornan cu tin mucha chikito usa e pictosnan visueel pa crea mas trankilidad. Ok, super. O mi tata tin algo, un pregunta mas cu mi a cuminsa pensa, manera cu boso menciona e muchanan ta mas na cas, Tin mayor ku tambe ta mas na kas dor ku nan mester a adaptá na e manera di traha. Tin un konseho ku kisas por duna e mayor ku e no por distinguí muchu bon entre traha na kas i despues yu ta na kas na mes momento pa por mantené e struktura einan? Hopi difísil, no? Ègt hopi difísil. Por imaginá mi. Sí, ke men promé kos ku ta hopi importante pa bisa, anto pa wòrdu bisá ta ku e no ta fásil Et al pa bo ta na kas ta traha i bo tin bo yu òf yunan ku bo. Ke men einan kaba, mi ta pensa ta bon pa tur hende para ket un ratu na kon hopi e ta kosta pa entretené muchanan, wanta nan bezig. Hasi kos leuk ku nan aki aya tambe, mantené un struktura ku ku regels, ku disiplina, koi no ta fásil. Anto si bo tin ku focus riba trabou, anto bo mester ta maneha focus bezig i bo yu ta einan i e mester di bo atenshon, no ta fásil. Ten eerste, pa rekonosé esei right from the from the get go, ban pone. Oké. Ke men E mayor tin bai wak kon nan ta bai krea e trankilidat serka nan mes. No, esei ke men bo mester ta bon konsiente di e kosnan ku ta pone bo sinti fastioso, mane ban bisa bo triggersnan. Si e mucha hasi tal kos, ya kaba bo a kuminsá mane alterá òf bo a kuminsá sinti rabiá òf iritá. Kuminsá rekonosé ki momento ta hasi eseinan ku bo. Anto e ora, si bo yama nos tambe ta mas mihó ainda, e ora nos por bai yuda bo mas spesifik Kiko bo lo por hasi pa pa pone e momentonan ei kana mas trankilo? Pasobra eigenlijk ta señalá ku akinan, na e momento aki, esaki ta kuminsá iritá mi. Pasobra di iritatie e ta kuminsá bai mas pió, anto e ta bira rabiamentu, kisas ta bira strès. Pa evitá tur esei nos ta kuminsá e ora na unda el a kuminsá iritá pa bo gewoon djis kuminsá ta konsiente kiko ta e kosnan ku tin ku kana otro awor na mi kas. Ku e muchanan t'ei. Of ku bosnan ta ei mas hopi huntu terwijl bo tin ku traha i focus, no? Dus esei. Wow, super. I e ta bon pa menshoné tambe den mucha, bo sa kiko bo ta verwagt di djele. Ta hopi importante, mene nos adulto tambe, hopi biaha bo sa, nos ta nos ta lek di esei, ta algu ku bo sa nos tin ku keda kòrda nos mes pa hasi. Bo tin ku ta duidelijk e ora ku e mucha, oke, awor ki mami of papi ta bai hasi algu importante pa trabou, Pero e ora, ora papa kaba of mara mama kaba, mi ta bai duna bo atenshon, of nos ta bai hunga un wega di mesa, of nos ta bai tira un bala, of nos ta bai hasi algu huntu. Pero wak pa kumpli si, no? Pasobra si no e ta pèrdè e su balor. Es hopi importante pa menshoná n'e mucha, pa e komprondé. I e parti visualisá, kisas visualis'é tambe den piktogramen, ku ta bisa esaki ta e dia, Esaki ta struktura di dia, wak awor ki papi ta trahando, pero wak mas lat, ora e holoshi bira sinkor, papa ta ta liber, anto nos por bai hunga kualkier kos ku bo ta deseá. Super. Mi ta kere ta konsehonan práktiko, plania, visualisá pa e mucha por komprondé i asina e yu por sa tambe i ta konsiente di kiko ta sosodé durante dia. Pero djis nos ta sigui kombersá tokante e retonan i e konsehonan Pa ku mayornan i e muchanan i e hóbennan, nos ta bai un bes mas ku konsehonan den e sekshon di Web Aruba ku tin bon tips pa nos un biaha mas. Ban p'e! Ata nos atrobe ku otro edishon di Pop Up News. Lamentablemente e sa sosodé, deskonekshon di meter di awa pa motibu ku no a paga. E ta inkonviniente i naturalmente bo lo kier pa nos rekonektá e meter mas pronto posibel. Te ku awor bo por a paga e suma ku a kaduká solamente na web pa asina nos por a rekonektá e meter. Hopi kompliká den e bida moderno aki. Pero awor e ta bai hopi mas fásil. Ku web rekonekshon rápido via WhatsApp. Kua ta e último fecha di pago di bo kuenta di awa? Mi no sa ki dia ta e último fecha di pago. Último dia ku mi a paga web ta tres di sèptèmber. Último fecha di pago ta varia pa kada kliente kada luna. P'esei ta bon pa chèk bo último fecha di pago tur luna, asina ku bo risibí bo kuenta di awa. Bo por evitá deskonekshon di bo suministro di awa dor di paga bo kuenta na tempu. Si a deskonektá bo suministro di awa pa motibu di kuentanan kaduká, bo tin ku paga ful e suma kaduká promé ku nos por rekonektá bo meter di awa. Bo por hasi bo pago via online banking òf via bo punto di pago preferí. Ora bo kaba di paga, bo ta manda bo komprobante di pago huntu ku bo number di parsela via WhatsApp pa web na number sinku bintisinko kuatro seis sero sero. Lo habri e meter mesun dia ku nos risibí e WhatsApp. Normalmente bo tin ku paga e sinkuenta florin di gasto di rekonekshon mesora, pero esei tambe a kambia. Awor nos ta kobra e gasto di rekonekshon den e siguiente kuenta di awa. Mihó asina, no? Un kos sí, e servisio di WhatsApp por lo pronto ta solamente pa petishon di rekonekshon di awa. Bo tin difikultat pa paga bo kuenta di awa? Si bo paga bo sumanan kaduká via un areglo di pago, nos no ta deskonektá bo suministro. Hasi bo petishon pa un areglo via e formulario speshal riba webaruba dòt kòm. Te otro siman! Y asina nos ta bek. Masha danki na Web Aruba. Nos ta wak cu nos a haya diferente pregunta a traves di nos streaming. Corda tambe si abo tin un pregunta tocante opvoeding di bo yu cu ta na cas of cu tin cu bay scol, corda mandele a traves di comentario. Nos ta wak cu Nathan Perez. Bonochi Nathan. El a manda su pregunta, Con Dia di Educacion a haci pa pak an e situacionnan dificil den e tempo di pandemia? Kico ta e reto mas grandi tambe den e temporada di corona? Sí, danki Nathan pa e pregunta. Tur pregunta naturalmente ta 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 importante, berdad, e ta tur reto grandi ku nos a pak an esaki. Nos a amplia ora nos, por ehempel, nos servisio di telefon ku ta hasi ora ku nos kada un ta asesibel pa ku telefon na e momento ei. I nos a sigui duna servisio asina mes ku tabata tin lockdown, ku nos tabata den shelter in place, e servisio a sigui. E reto tabata ta, ok, kon nos ta yega na nos, ya, na serka mayornan. Nos a usa social media naturalmente pa nos por a sigui informá i eduká nos siguidornan tambe di e forma ei, pa asina nos por sigui duna informashon na e pueblo di Aruba. E tabata difícil sigur pasobra ya normalmente, i mi a wak e pregunta tambe, nos ta duna workshops i training, pero aktualmente esei no ta posibel den e formato ku e mester sosodé. Nos lo por bai hasiel via video òf via por ehèmpel streaming òf bo sa social media, pero ki ta pasa? Nos tin ku tene kuenta ku hopi hende no tin por ehèmpel internet vast, por ehempel na nan cas of riba nan device, por ta nan tur device cu no ta traha traha bon, anto esey ta haci dificil tambe. Nos servicio a sigui telefonicamente y nos ta acepta bishita tambe ora cu ta necesario. Pues esey nos a sigui duna e servicio di locual cu nos ta brinda naturalmente, pa asina por sigui brinda esaki. Awor nos tin otro pregunta tambe ku kiko ta e diferente tools na loke un seis un ta ofresé e mayornan ku mester di ayudo pa lanta òf eduká nan yu. Nos a papia tokante vários kos kaba, right? E piktogram, e e struktura na kas. Kiko mas ta ta parti di e mayor su su maleta di hèrmènt? Oké. Hopi biaha ami ta konsehá mayornan tambe pa dus esei parti di e triggersnan anto ora mi ta bai bisa nan kon nan por deal ku esei. Pasobra tin, ya, nos tur ta hende, anto e ta bo yu, bo ta stim'ele, pero tin biaha tòg e ta keda difísil. Dus, eigenlijk mi ta konseha mayornan tambe pa tuma un momento, hala rosea si ta nesesario, dus alehá bo mes un rato di situashon si tin mester òf bisa, por ehèmpel, bo sa awor akinan mami òf papi ta rabiá, iritá, fastidiá, whatever it is, duna palabra na dje. Paso abo ta e ehèmpel di mas grandi di bo yu. Dus na momentonan ku bo yu ta wak ku bo ta iritá òf whatever emotion ta ku bo ta sinti i bo ta menshoná esei, eigenlijk bo ta siña bo yu tambe na e mesun momento deal ku su emoshonnan. Dus un tip grandi ku nos ta duna, un tool grandi ku nos ta duna na mayornan ta eigenlijk pa gewoon rekonosé emoshonnan ku abo ta sinti, Bisa bo yu, menshoná e emoshon, anto tuma un rato, un momento pa bo mes. Pasobra na e mesun momento ku bo ta hasi, bo ta siña bo yu kon pa hasi. Next time bo yu tambe por hasi e mesun kos ku abo a hasi. Bisa, Mi ta rabiá, anto e ora ta na nos pa aseptá, ok, bo ta rabiá. Awor, kiko ta bai pasa? Anto pa bo yu tambe kuminsá bisa, Awor ki nan mester di un momento, un rato. I por ta e ta pret ora ku un chikitu hasi el'e, pero e ta bon paso eigenlijk nan ta siña e ora i komuniká mas mihó i duna nan emoshonnan eigenlijk un un plekje en bes di bira e emoshon. Paso en bes di menshoná bo emoshon bo por bai mei kuné tambe anto gewoon den tur bo rabia bisa delaster un kos ku no ta bai yuda tòg, no? Anto nan tambe bo ta modelá un behavior pa bo yu neem over pasobra nan ta tuma delaster un kos over di bo sea ta e bon of e malo, no? Dus esei tambe ta un tool grandi ku sa duna mayor pa hala bo sea, kom tot rust, geef e aan na bo yu, tuma un momento. Ok, hopi hopi informashon balioso mi ta kere ora e programa aki pasa nos tin ku traha un resumen tambe visual di tur e diferente Tipnan, un brochure of something nos tin cu bay crea pa pone esaki op e rijtje pa nos mayornan. Nos ta mira si ku tambe 2020 a trese reto grandi unda nos mester atendé ku strès. Nos a papia un tiki awor akinan over di strès, vooral pa dunele un nòmber. Ke men e strès ta miedo, e strès ta rabia, e strès ta kiko e ta. Emoshonnan, sentimentonan ku nos ta sinti e lunanan aki ya tabata ègt hopi mas ampliá ku nos por bisa promé ku e krísis aki a kuminsá. E ta hasi un efekto ariba e muchanan unda e mayornan mester buska ayudo, mane bo ta wak e efekto ariba e muchanan kaminda kiko e ta esaki a hasi boso a para. Kiko ta de konsekuensianan i retonan ku boso a enfrentá eigenlijk dura a kousa di e emoshonnan grandi ku e covid a krea? Emoshonnan ta bira gewoon nan ta neem over eigenlijk. Dus nos ta haya mayornan ku ta un tiki mas por ta un tiki mas sensitive, mas nan ta reakshoná mas fuerte, no? Pero esei ta pasó, ya, den tempu aki tin hopi kosnan andando, hopi hende tin hopi stress di trabou pasobra awor bo tin ku kombiná somehow traha na kas i i ku bo yu na kas òf bo tin problemanan finansiel pasobra tin ménos entrada dor ku hendenan mester a entregá. Tin hopi kos ku e mayor mester dil kuné. Anto esei ta krea tambe stress den e mayor mes. Ora ku un mayor tin stress e ta logis, e ta logis, no, si bo no por deal bon kuné òf si bo no ta bezig ta rekonosé, oh esaki ta stress, mi ta bezig ta sinti hopi stress i bo no por menshoná di unda e ta bini, bo no por traha riba dje di paden serka bo mes. Anto e ora si bo yu bin hasi algo ku pa bo ya kaba prome ku covid man pone tabata un kos sensitivo ku a a pone pone bo rabia fada whatever it is e tabata un trigger kaba awo e ta pió pasobra bo tin tanto stress kaba tanto kos den bo mente p'esei ta hopi importante di a vooral den tempu aki ku un mayor ta konsiente di kon hopi stress e por sinti i pakiko i kon e por deal ku esei pa e no bai sin ku e e kier, sin ku esei ta su intenshon, eigenlijk bah'é riba un mucha. I boso nan a wak tambe ku tabatin mas boso mester a referí na esei den e temporada aki òf esei tabata eigenlijk the same? No, ta mas awo. Sí, bo ta wak, bo ta wak e ta bin bèk, no? Pero wak, stress ta algu. E ta algo normal, no? Dus, pero ya, naturalmente nos ta wak como algo cu no, e no por, e no por pasa, e no por sosode, pero ora cu e bira di mas, e nan ta unda cu e ta bira fastioso. Dus, esey mes, locual cu Nicole trece dilanti, e parti re, refleha, locual cu abo haci, bo yunan tambe ta bay wak, ah, esey ta algo normal, nan ta bay haciel e tambe. Kimen, nos ta hopi consciente di esey, y nos ta duna como tip, corda bo comemento mester ta bon, Saludabel preferibel. Tambe move hopi, hasi ehersisio, pero e parti di rust, e parti di drumi tambe, bo mester drumi sufisiente, e mester ta den balansa. E tresnan mester ta den balansa pa bo por tin un bida tambe menos stress, pasobra e stress ta ei, nos tur tine, ya. E ta algu mundialmente aktualmente, ke men no ta nos so ta pasa den òf boso so komo mayor, pero ta nos tur. Ya, e ta algo algo solidario eigenlijk ku nos mester ta tambe pa pa ku otro. Mi ta kere esei ta un palabra clave pa ta solidario ku ku otro persona. O nos a papia di e mayor, e mucha of hoben ku ta enkontrá ku e retonan, pero komo fundashon boso tambe tin ku adaptá na por kisas avalancha di reakshon, pregunta, kisas preokupashon. Boso tambe ta ser humano ku mester manehá esaki. Kon e adaptashon a bai pa boso durante di e temporada aki? Ki adaptashon grandi boso mester a hasi? Sí, manera mi a menshoná, nos mester a kambia nos manera di di enfrentá eigenlijk i i i duna informashon na nos nos siguidornan, dunando e ora di un otro forma. E ora kiko ta pasa tambe ku hopi di otro institutonan òf instansianan e ora ta manda kasonan serka nos, anto nos ta ripará einan tambe un oumento den kasonan ku ta bin di e forma ei. Pasobra nan tambe ta haya nan, pasobra serka nos no tin un wachtlijst, no? Dus hopi biaha na Aruba ta konosí ku ya tin wachtlijstnan dor di situashonnan, pero serka nos esei no ta e kaso. Anto einan ta unda ku nos ta haya nos ku hopi kasonan derepente Ku ta bini ora nos tin ku bai wak tambe kon nos ta bai deal ku esakinan, pasobra nos ta konsistí di tres persona Ta chikito. Nos ta hopi chikito. I nos ta purba di hasi tur kos posibel naturalmente pa yuda e mayornan, pasobra nos tambe ta mayor. Pues asina nos ta purba tambe, bo sa, di ta solidario tambe ku nos otro instansianan, pero ku komunidat tambe. Bueno, nos ta sigur disfrutando di tur e informacion. Cora tambe cu si abo tin un pregunta, si bo ta enfrentando un reto cu bo ta djis cu no ta sali afo, nos tin nos expertonan haci bo pregunta libremente a traves di comentarionan. Pero nos sa tambe nos ta discutiendo e efecto cu stress y emocionnan halto tin durante vooral E temporada aki di pandemia, DVG akinan na Aruba ta hasi di su parti tambe pa konsientisá personanan tokante kon pa manehá esaki, pero tambe instansianan internashonal manera PAHO. Ban awor ku un video di PAHO. Pues, bueno, nos ta tin algun reto, pero sigur nos ta sigui conversa cu boso y siña mas di boso, pasobra boso ta expertonan di awenochi cu por comparti cu nos y cu kisas tin algun hoben cu ta scuchando cu ta planeando pa tin yu den futuro y ya por cuminsa siña caba di boso y e experticio di boso. Pues, sigur instancianan local, por ehempel DVG, ta duna di nan parti y ta traha riba esaki y ta manda hopi conseho eyfo mensahe pa nos. Pero boso mes a kompartí diferente konseho adaptá na e situashon di pandemia, kisas den kolaborashon ku otro instansia òf fundashon na Aruba? No, wèl, ya, lokual nos ta sigui ta e reglanan di DVG naturalmente, esei ta nos tur tin ku sigui, pero naturalmente nos ta wak tambe ya e trends afó, kiko ta kiko ta wòrdu verwagt, no, i en bèrdat e por ta trese ya konfushon ku nele, pasobra Bo por haya bo ku tin dos diferente ya konseho ku ta kontradisí otro. Pa importante ta ora ku ta trata ku mucha, duna nan afekshon. Esei ta hopi importante, e brasamento, e sunchimentu ta hopi importante, foral den e promé añanan di di su bida no, ta hopi importante i esei ta algu hopi difísil si bo bai bisa un mucha No, bo no mag di bai brasa oma of bo no mag di duna oma un sunchi. Anto esei ta algu hopi dificil. Con bo ta bai splica e mucha berdad cu esei no mag? E mucha no ta comprende, no? Pues esei ta un reto masha grandi mes cu ya e ta keda algu cu bo ta puntra bo mes, ok, e ta keda n'e mayor e ora naturalmente, kico e ta haci n'e momento ei? Pero atrobe nos ta di opinion cu e prome añanan, vooral e tres, cuatro, cinco añanan, e mucha ta busca afeccion cerca e mayor. Ta haci ora cu en berdad e kier e brasa, e kier e sunchi, sigur cu si. Dus e ta algo cu en berdad nos ta laga n'e mayor over, pero nos ta bisa tambe ta hopi importante, hopi, masha importante mes. Dificil, sobre todo den e temporada aki, pero nos tin mas pregunta, kermen hendenan ta interesa. E pregunta di ta di señora Cecilia Mercado, Hobennan ta wordo hopi presiona vooral ora a bisa cu ta nos a plama e covid y mayornan no por maneha nan yiunan y a bira streng dimas. Mi sa cu ta tin te hasta consecuencia cu mayor a haya un breakdown. Kico por haci cu e situacion aki? Bueno, esaki temponan aki atrobe ta tempo dificil di hopi stress. Manera Romaico caba di bisa ta importante pa bo tene cuenta cu e desaroyo of fase di desaroyo di bo yu. Anto ta asina cu nos tin mester di e contacto social vooral ki na Aruba nos cultura ta asina. E ta hopi dificil pa bisa di un pa otro dia esey no tey mas. Y e tin efecto logisch riba tur hende pasobra nos ta custuma cu e e cerca e sta asina cerca di otro eigenlijk. Nos ta un hende asina. Pa e chikitonan p'esey tin na crèche por ehempel cu no tin regels entre e muchanan. Pas esey ta algo di mas dificil. Bo no por bay mantene bo mes na esey. Dus pa e mayornan cu ta sinti hopi presion pa mantene nan yunan na cierto regla, no atrobe no keda cu e dudamentonan aki of cu e preguntanan aki den momento yama nos na 161, anto e ora nos por duna mayor esnan cu tin asina hopi stress di esaki, nos por duna nan e tips, conseho con nan por deal cu esey, pasobra e no no ta necesario den sentido di bo no ta bo so. Bo por yama nos y haya sosten cu bo tin mester. Sí. Y si nos ta wak cu, por ehempel, anos no por duna esey, nos no por duna locual cu e mayor ta desea, semper nos por dun'e como conseho acerca su dokter di cas, of acerca, por ehempel, otro institutonan, por ehempel, Respaldo, via di dokter di cas, of via Departamento di Asunto Social, Sociale Zaken. Nan ta esunnan ku por bai begeleid, por ehempel di e pregunta ku señora Cecilia hasi di e breakdown. So tin e ayudo, e ayudo ei tei. Pero ya, e tin su camino naturalmente pa cana prome ku e yega na esei. Pero esei nos ta duna como conseho naturalmente. I e ta bin den combinacion tambe, manera ku Romaico bisa mas prome ku pubers, por ehempel, e bo suppose di papia ku nan, conversa ku nan tocante di topiconan aki. Purba di crea pa bisa un un sfeer unda cu bo yu ta sinti pa papia cu bo tambe. Enton si bo ta bay ta mucho streng, si bo bay pone mucho hopi presion, e no ta bay kier papia cu bo. Pa evita esey, nos ta conseha esey tambe banda di come saludabel y haci sport, cu cosnan cu ta yuda bo hopi bon pa maneha bo stress, E ta bon tambe pa have fun ku otro, pasa pret ku otro, hunga wega. Anto mi sa ku esei ta algo ku por ta den e tempu aki ta mane, pero hunga wega. E ta hopi importante pa have fun ku otro, hari, hunga, hasi koi koi loko, koi, bo a bisa koi payaso. Pasobra mas bo hari, mas fun bo ta pasa, mas alegria tin den bo kas, mas mihó e e vibe ta keda den kas, mas bo por kombersá ku otro. Bo ta mas fuerte tambe pa ora ku bo bai eifó, anto bo tin ku bai enkontrá kosnan fastioso, trabou, skol, regla nobo. Tòg ya bo tin e forsa i e alegria ku ta sali for di bo kas kaba. P'esei, ora ku bo bai traha e schemas ku mucha chikitu, mucha grandi, make sure bo hinka aden e quality time, esei ta nifiká fun time. Temponan nos ta hunga, anto ainda mi ta pensa hopi hende ta gusta hasi esei, hunga kaku i skonde. Mi esei ta wega fun. Di anto kualkier edat e ta keda fun eigenlijk. Dus weganan asina bo por keda hasi huntu na kas pasobra no ta kosta plaka i no ta kosta nada, e ta kosta djis bo presensia i bo energia i bo amor. I musika tambe no? Si mi mag, mi sa ku nos a toca e tema ora nos tabata mirando un di e videonan y nos no a bin bek ariba djele pero e tawata e asunto di screen time. Nos tin awendia e e e mas tempo liber, mayornan mester balansa nan trabou cu kisas ta tuma lugar un aspecto un parti for di cas of gewoon ora cu e mayor y e mucha ta hunto na cas. Mi por bisa di mi propio experiencia cu mi yu ta hopi pega cu su device. E ta cuidele y e ta e tin un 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 stimacion p'ele, mi por bisa. Kico como como tienda di educacion, educadornan, opvoedkundigen, bosonan insteek ta tocante screen time? Si, nos ta duna, naturalmente ta algo cu nos tur ta na dje, pasobra nos tur tin un gadget. Ya, nuebe di e djes hendenan ta kanda ku un gadget, ku un telefon òf otro artefakto. Pues nos tambe ta parti di esei. Lokual ta importante ta ku tin lokual nos ta bisa richtlijnennan ku ta bisa oke, pa tal edat bo por wak por ehèmpel un ora òf un ora i mei òf dos ora. Anto ta hopi importante pa muchanan chikito no tin esakinan mes, pasobra ya e tin su efektonan. A lo largo plaso naturalmente, pasobra ke wowo E mucha naturalmente no ta bai por desaroyá otro aspektonan, loke nos yama e e grove i e fijne motorieknan e ora ku ta bira un un desafio masha grandi mes. Pues nos ta duna komo konseho tene esaki na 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 kuenta i pone énfasis riba djele. E por ta difísil, i awendia tin asta e appnan ku bo por kontrolá esaki, ku e ta paga di su mes e ora. E ta paga, anto ya, koriente bai òf e bateria kaba, mama mama i papi no por hasi nada. I awor e mucha bira mas grandi naturalmente mester tin otro reglanan. Dus pa ku edat mester tene kuenta ku esaki. Pasobra awor ki nos no ta wak efektonan, pero aki un par di aña nos ta bai wak ku ya nan ta bai tin problema por ehèmpel ku nan jointsnan òf ku e nèk, ku wowo. Tur eseinan ta kosnan ku ta bai bin pasobra nan ta Ya, nan ta bezig e gadget di un forma. Di focus tambe, no? Atencion tambe ta un cos. Exactamente. Pasobra e telefon of television whatever, henter a ta duna señal eigenlijk, no? Anto ora cu bo bo no ta bezig cu e telefon eigenlijk no tin tanto, tin señal ta drenta di mi, pero e no tin tanto efecto riba e e mucha. Anto ora cu un mucha ta custuma cu esey, bo ta scuch'e bek tambe ta boring, ta laf. Paso nan mes tin cu bay. Hasi algu, nan mes tin ku bai pensa algu di hasi en bes di ku e ta ban bisa wòrdu pensá òf stimulá vanuit pafó eigenlijk. Sí, sí. Entonces ei ta bira un kos, ya, abo tin eksperensia ku esei, ora bo a bisa e ta bira un kos fastioso di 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 ban bisa kita nan for di e device. Bo ta sinti manera e zonido di scheur, bo ta sinti manera ku scheur nan fe otro. Nuriel? Pues esei ta pa nos wak, en berdad net mi mi kier a puntra tocante di e screen time, pero esei ta pa nos wak cu e tiki screen time nan por tin consecuencia despues tambe riba e mucha of e hoben, pero prome cu nos sigui nos ta bay un rato pa e video di nos bon amigonan di Fundacion Lanta Papiamento pa nos siña un poco mas di nos idioma. Ban p'e. Bon bini televidente. Esaki ta Tempu pa Papiamento presentá pa Fundashon Lanta Papiamento. Ku tópiko, Alternativa pa palabra hopi usá di hulandes i ingles. Ta di komprondé ku hopi hende ta brua papiamentu ku hulandes i ingles ora nan ta papia. Esei ta resultado di e hecho ku na skol no a duna nos e e oportunidat pa sigui desaroyá nos papiamentu i pa siña mas palabra entre otro. Na skol a haña hulandes i ingles sí, i e palabranan mas akadémiko ta den e idiomanan ei nos a siña nan. Esei no ta kita afó ku tur e palabranan ei ta eksistí na papiamentu tambe. I si ta trata di konsepto nobo, na papiamentu tambe por traha palabra pa nan segun e reglanan fiho di papiamentu. Den e programanan aki Fundashon Lanta Papiamentu ta trata di kompensá loke skol no ta duna te ainda. Ta sigui algun frase na unda ta hasi uso di palabra hopi usá na hulandes, miéntras tin palabra na papiamentu pa nan. Mi tin un afsprak ku mi abogado, en bes di bisa mi tin un sita ku mi abogado. E afsprak ta ku nos ta bai huntu, e palabrashon ta ku nos ta bai huntu. Ta bai vur in e medida, ta bai implementá e medida. E instelling ei ta enkargá ku kontrol. E instansia ei ta enkargá ku kontrol. No mester wijk af di loke a palabrá. No mester desviá di loke a palabrá. Mester tene kuenta ku e voorwaarden. Mester tene kuenta ku e kondishonnan. E randverschijnselen ta konosí. E fenómenonan marginal ta konosí. Nos a verhuis pa e gebou nobo. Nos a muda pa e edifisio nobo. E dokumento ta ter inzage. E dokumento ta disponibel pa konsultá òf e dokumento ta disponibel pa lesa. Awor ta sigui algun frase na unda ta hasi uso di palabra hopi usá na ingles, miéntras tin palabra na papiamentu pa nan. Nos tin tur kos en place, en bes di bisa nos tin tur kos reglá òf nos tin tur kos na òrdu. Actually, bo tin rason. En realidat, bo tin rason. Mi ta proud di mi alumnonan. Mi ta orguyoso di mi alumnonan. Nos mester support nos atletanan. Nos mester apoyá nos atletanan. No lubidá di donate pa e bon kousa. No lubidá di hasi un donashon pa e bon kousa. Mi ta expect ku bo ta na tempu. Mi ta spera ku bo ta na tempu. Kiko bo ta expect pa otro aña? Kiko bo ta spera òf kiko bo ta premirá pa otro aña? Basically, e problema ta konosí. En prinsipio òf en realidat e problema ta konosí. E speshalista no ta available awe. E speshalista no ta disponibel awe. Mester make sure ku tur kos ta na òrdu. Mester sigurá òf mester ta sigur ku tur kos ta na òrdu. Nos por bisa tur kos na papiamentu. Nos idioma ta mas riku ku nos mes ta kere. Masha danki televidente i te otro biaha! Bueno esei tabata algun tip balioso, conseho balioso. Nos ta siñando caba for di Fundacion Lanta Papiamento e propio e e vocabulario adecua pa nos usa. Nos ta keda reinventa kico nos ta bisa awendia. Hey, nos tin un segmento super special awe den e programa. Nos ta wak full un setup awe di cushina. Nos ta bay duna abo, manera semper nos invitadonan ta duna tip over di con nos por spaar, kico nos por adapta mihor manera cu nos por haci den e tempora aki y Romaico a trece par di cuminda cu ta mustra super dushi. Kico nos, kico ta pasando aki na Romaico? Yes, yes, yes. Awenochi nos a dicidi di trece algo en berdad hopi facil. Esaki ta pasta cu su, ya, su saus traha eigenlijk di cas. Yum, carbs. Gewoon algo hopi simpel, hopi facil. Muchanan ta gusta come pasta, mi yiunan ta come pasta Tur dia mes si ta pa nan y bo por haciele den diferente forma. Awe nos haciele si vegetariano, nos a trece e ora locual ta spinazi den djele. Mi sa cu hopi mucha no ta gusta spinazi, pero e secreto ta hink'e den un osterizer, hink'e den su blender, hink'e den e saus y bo ta cla. E mucha a come. Spinazi ta scondi. E spinazi ta scondi. Pero den e caso aki mi a pone un tiki pa boso por wak, pero e muchanan Mayornan, boso skonde e spinazi pasobra e muchanan mester bira fuerte mi nos ta bisa, no? Dus p'esei awe nos ta trese esaki, mi ta splika un tiki kiko mi a hasi, ma djis kumpra eigenlijk den bleki, lokual ta e diced tomatoesnan, e tomatinan ku ta kòrtá un tiki chikito, anto esei mi ta blend ku su, por ehèmpel, su salo, mi a pone su peper, mi a pone su garlic, ku ta hopi importante, e garlic paste. Anto asina mi ta duna e smak. Si bo ta deseá bo por tira un tiki adobo aden òf bo ta tira su all seasoning pa duna un tiki na smak. E ta keda na kada hende. I siboyo ku promenton, hasele i den un rato, den binti minüt bo tin bo plato kla. Si bo ta deseá bo por hinka karni aden, karni mulá, bo por hinka bo galiña aden, òf si otro hende ke tira algu di lamá, tambe ta posibel. Dus esaki ta un plato hopi fásil i barata. Nos tin ku pensa riba esei tambe. Hopi barata esaki ta. Pues, esei ta lokual ku nos ta trese awe. Nicole ta bai puri pa mi un tiki. Si, dat bai. Teamwork, nos ta Teamwork, si, si, si. Nos ta kere den teamwork aki Si, ta smaak meskos ke ta hole, nos ta kla aki den den studio. Sigur, sigur, sigur. Like, di berdad. Jammer ku nos, nos, nos audiencia no por hole pasobra e ta hole super dushi. Pues esei ta e plato di awenochi. Pasta, hopi E fácil. pasta ta simpel i manera ku mi ta wak e asina ki nan e triki ta e blender of e osterizer, manera mi ta wak e cualkier berdura por wòrdu skondí den e sous aki. Kier men si bo tin un yu ku ta gusta su pasta ku su sous kòrá pero no ta amante di berdura, ya bo sa kaba. Tienda di edukashon no ta duna solamente e tepnan pa loke ta e opvoeding, pero asta kon pa bo kria e mucha su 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 paden, no? Mi ta kere ku Romaico Alimentá. Romaico mester di ayuda kaba pa nos kuminsá sirbi so. E ta kla kaba. Sí, e ta kla kaba. Ba ba. Hopi lihe, hopi fásil, hopi fásil. Mi mester yud'é, no, e no por hasi tur kos su so. Esei ta ku teamwork, yes. Meskos ku na kas, mama ku tata tin ku yuda otro. Yes, nos ta promove esei definitely. Sigur, sigur. Boso por wak di leu so. Boso no por holé, boso no ta bin smake, pero otro biaha nos lo, nos lo purba. Boso tin ku mas serka, pero ya, nos ta kla pa e tayo. Yes, ok. E bini. Spero ku boso por traha na kas. Wow, yummy. Yes. E plato bonita aki nan. Laga mi pasa un tiki kinana pa boso por mira con e ta mustra y presente. Oh, lekker. Yes. Nos a sigui yuda Romaico. Yes. Ahí está, bo ta kla pa un ha? Ami no ta sigur mi ta kla pa mi come on camera. Den proteccion, anto pa nos come. Exacto, un first Ba pa ser mi, creativo. Miriam, mi ta bai. Laga mi. Nos ta bai test Ate forte ki nan Masha kaba. danki. Ok. Ta den nos ta ayuda. Aki, un poquito menos. Ok. Ya ku nos ta social distance, pero no por ku e mask. Maar nos ta leu di otro, no Ken preocupa. ta bai teste? Ami ta bai teste? Dale bai. Ami Dale bai. mi ta totalmente di acuerdo pa ta e taste tester, no problem. Ni un problema. Ok. Un small bite. Hap, hap, hap. Ai. Sí, Super geslaagd. dushi. Sí. Vale la pena, no? Danki. Nou, danki na Sigur, boso nan tambe. super, super bon. Mi ta smaak e garlic paste sigur, pero loke mi no ta smaak ta e berduranan. Dus e ta gewoon smaak Perfect. un saus italiano. Exacto. Super, ke men el a skonde berduranan masha bon mes. Danki pa bosonan konsehonan, danki pa boso presensia awe nochi. Ora. Nos a yega e final di nos programashon. Thank you. Masha, masha, masha danki pa e conseho, e, ya, con pa haci un cuminda lihe. Bos, bos mes wak con lihe tawata. Y sigur nos ta desea di invita nos audiencia pa djaweps ta cu nos bek. Nos ta bay ta cu Cas Marie, Dòkter Jaime Falconi lo ta nos invitado. Y e topico lo ta, No será mi sino stima mi. Te djaweps. Come.